Алтай аймаанда пӱӱл чайғыдаң ала археология тоғыстары парча. Пу кирек мында хара тас анаҷаң орыннар азылчатханынаң палғалыстығ. Чыл сай тоғыс алғып ла одырча. Пурунғы хумартхылар саңайға чіт парбазыннар тіп, оларны хазып, наука істезіглері апарылча. Тоғынча мында Хакас Республиканың Национальный музейінің паза Санкт-Петербургтағы антропология паза этнография музейінің піріктірілген экспедициязы. Чир тоғыстарын хости ааллардаң паза аймахтардаң килген чон апарча. Пір саңайға пис курган хазылча. Оларда 40-ча кізі істенче. Чалахчазына пірдеезі хомзынминча. Мында кирек ахчадаң нимес, ну, мында хайди история Хакасияны пілерге кирек, тадар кізі, тадар чоны. Хайдағ культура полған прай. Анаң пастыхтардаң хоостыра прай ӱгреніп одырчабыс. И хайди тигі хынығ полысха да. Пазағы чыл хазых полза, обязательно килербіс тоғынарға. Тоғыс пар полар тееннер, если всё-таки нормально полза прай. Пу орында пір родтың сыырыды полған полтыр. Мында прай 30-ча кізінің, улуғларның даа, олғаннарның даа сӧӧктері табылча. Полғаны ла алынҷа чыылтыр. Олар чир алтында 2000 чыл чат салғаннар. Учёныйларның чооғынаң, хуу сӧӧктер уғаа чахсы синделер. Амғы істезіг технологиялары полызиинаң кізілер хайди полып ӱреннерін, хайдағ ағырығлардаң ағырғаннарын, ниме чіҷеңнерін прай піліп аларға чарир. Санкт-Петербургтаң килген археолог Игорь Грачёв таныхтапча. Хакас чирінде табылған прай ниме-ноолар республика музейінде хайраллаларға киректер. Олар наука туза ағыларлар, чуртағҷыларға даа чапсых полар оларнаң танызарға. Евгения Учанева, антрополог, хуу сӧӧк кемні, ир кізіні алай ба ипчі кізіні полғанын паза кізі нинҷе частығда ӱренін піліп аларға чарир тіпче. Пу киректе тістер кӧп ниме чоохтап поларлар. Учёныйлар Ағбан чазызында ідӧк ӱрен кізілерні чирнең кӱлетпин ӧртебісчеткен орыннарға тоғасханнар. Пу уғаа чапсых кирек. Ол алынҷа істезіг кирексіпче. Пӱӱл чайғы наңмырлығ полып, чир тоғыстарын апарарға ойлы полбаан. Че экспедиция устағҷызы Эдуард Киргенеков табылған ниме-нооларға тың чӧпсінче. Пар мында тойдаң иткен улуғ-кічіг ідістер паза олардаң даа пасха чапсых нимелер. Халғанҷызын чазы чирлерде археология тоғыстары 40-ча чыл мының алнында суғ чайдырҷаң коптар хазылчатхан туста апарылғаннар. Пӱӱлгі тоғыстың салтарлары Хакас чирінің пурунғызын ӱгренерінде салымны хозым идерлер.